Ha pasu sin naraka iban ngi' sin parasahan sin manusiya' bang makasud pa naraka. Manga ipun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, salawat pa Nabi natu' Muhammad, iban manga sahaba niya, iban manga pamilya niya, iban hisiyu-siyu amu ini miyamagad pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manga ipun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, patumtum, remind, tazkir, ha kada isa katu'taniyu. Pasal manga tuwan, hangkan na natawag in manusiya' sa manusiya', pasal maluhay makalupa. Nisyan, maluhay siya makalupa. Muna-muna laung sin Allah, patumtum ku kaniyu. Piyapanjari ta kamu laung sin Allah, ha in kapital niyu lupa' si Adam. In manga tupu ni Adam, in kapital niya tubig. Malaingkan laung sin Allah, maskin unu in maabut niyu, maragpak niyu ha manga power, karayawan, kalanaban, ha babaw sin dunya, magbalik da kamu sa lupa' laung sin Allah. وفيها نعيدكم. Pabalikun ta kamu ha lupa' laung sin Allah. Mabaya' kamu sa di' kamu mabaya'. Mahuli laung sin Allah sa pagbalik niyu pa lawm sin lupa', mahinang na kamu lupa'. ومنها نخرجكم تارة أخرى. Ampa na isab laung sin Allah, paguwaun ta kamu dayn sa lupa'. Pabalikun ta kamu sa manusiya' na isab laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' laung sin Allah? Supaya laung sin Allah magkwinta na. Kwintahun na in kada isa katu'taniyu in nahinang niya marayaw, dihilan marayaw. In nahinang niya mangi', dihilan da isab mangi' laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali manga tuwan, ini na ayat, awn tungkasulag, ha kada isa katu'taniyu, tabiya' ra kuman, tiyu-tiyu ra pakatumtum. Malaingkan in tungkasulag ini, adlaw-adlaw nagdatung kaymu. Malaingkan di' mu kadanaman. Tungkasulag manga tuwan. In tungkasulag ini tuwan, in majority sin manusiya', nothing kaniya. Di' niya kananaman. Malaingkan laung sin Allah, amuna ini makamudarat kaniya. Amuna yan in makakangi' kaniya, di' siya makahati laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tungkasulag tuwan. Number one, كل يوم ينقص عمرك. Kada adlaw, pagguwa' sin suga', sumadlup na isab, gumuwa' na isab in suga', laung sin Allah. Kada adlaw, kakulangan in umul mu yan. Kada adlaw. 1000 in umul mu, 1000 adlaw. Kada tumulak in 1 adlaw, kiyakulangan na isab. Malaingkan katu'taniyu manga tuwan, di' niya kananaman. Malaingkan in makulang kaniya sin alta' niya, di' siya makatug. Di' siya makatug magpikil. Apabila kiyakulangan in alta' niya, kiyakulangan in usaha niya, di' makatug tuwan. Malaingkan di' niya kapikil in kada adlaw, in kakulangan umul mu. Magam-gam pa sin, kamabawi mu pa. Malaingkan in umul mu, di' mu na mabawi tuwan. Way na pagbalik niya. Allahu Akbar. Sin, magkarukaan kaw kakulangan. Masusa kaw kakulangan. Malaingkan in umul mu yan tuwan, mayta' di' kaw di' magkarukaan. Unu in nagamit mu bihaun. Unu in nagamitan mu sa umul mu bihaun, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Pasal, sumadlup in suga' timulak na siya. Di' na siya magbalik. Di' na siya magbalik. Bihaun Jumaat. In sunud Jumaat, dugaing na Jumaat. Para sa umul mu yan. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, in kada isa katu'taniyu, pakakugdan kaniya, malaingkan di' niya kananaman. Di'. Di' pa kananam. Magkatawa siya HP. Magkug, magkuyag. Way kaw nakahati in umul mu, kiyakulangan na isab. Allahu Akbar. Yan in number one, manga tuwan. Subay kada isa katu'taniyu magjaga. Jagahan niya. In amu ini nakulang yadtu umul niya, hawnu niya nagamit? Hawnu mu nagamit? Allahu Akbar. Tutalan in sarili mu. Number two. Apakah natu' katu'taniyu malaingkan di' natu' kananaman? Number two. كل يوم تأكل وتشرب. Kada adlaw di' na tuud maabsin. In maynaat magkapi iban pan. In udtu kumaun, ginis-ginisan in kaunun niya. In mahapun, kumaun na isab. In yan, wayruun maligtas katu'taniyu. Malaingkan laung sin agama Islam, magkangingi kurun, unu in mu kaingatan. Unu yan tuwan? In pagkaunun mu yan, in pag-inumun mu yan, duwa ka klase lang. Dayn sa haram, managut ka pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn sa halal, magparasahan ka harap madtu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duwa lang. Way ligtas mu tuwan. Mamainit, manihapun, kumaun amu ini dum, wayruun stop na yan. Kada isa katu'taniyu. Malaingkan tuwan in di' natu' kananaman, di' mu masubi sarili mu. Unu ba ini? Dayn hawnu ini? Kiyaun ku ini halal, dayn sa halal, atawa dayn sa haram? Apabila dayn sa haram tuwan, ay managut ka pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Managut kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila dayn sa halal, parasahan kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga tuwan. Yan in number two. Kada isa katu'taniyu. Number one, kada adlaw, in umul natu', kiyakulangan. Di' natu' kaingatan tuwan in pila in umul natu'. Gana-gana in umul na kuman in nakabin sangka simana. Pag-ig sin Jumaat, na 6 days na kuman in nakabin. Way kitaniyu nakahati tuwan, in umul natu', 4 days lang in nakabin. Pag-ig sin Jumaat, 3 days na kuman in nakabin. Hangkan na laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, pag-us-us kaw huminang sa marayaw. Pasal duwa in dumagpak kaymu. Sakit, di' na kaw makakaya tumindug mag-ibadat. Tu! Way na nakabin umul mu, way na, naubus na in umul. Allahu Akbar. Number two, in kada isa katu'taniyu, di' tuud maabsin sa pagkaun. Tuwan, i-check mu in pagkaun mu yaun. Dayn sa haram atawa dayn sa halal. Apabila dayn sa haram tuwan, Allahu Akbar. Nag-ibadat kaw, nagsambahayang kaw, nagduwaa kaw, nagtahajjud kaw, di' tabukun sin Allah, wala'. Di' tabukun. Wayruun puus sin ibadat mu. Apabila in kiyaun mu, dayn sa haram, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Hangkan na manga tuwan, mataud katu'taniyu, maynu-inu. Mayta' man ini nag-ibadat ku ini, wayruun epektu niya. Di' ku kananaman in parasahan dayn sa Allah. Kiyakaun mu, i-check. In kiyakaun mu, way mu ini check, kana-kana bukun haram, malaingkan dayn sa amu ini hak sin taymanghud mu. Allahu Akbar. Dayn sa pangdupangan, dayn sa amu ini kiyawa' mu sa hak sin taymanghud mu. Allahu Akbar, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Awn yadtu, ay kimakaun ka sa haram mismu. Allahu Akbar. Na di' tuud tabukun sin Allah. Apabila in pagkaun mu yan, dayn sa haram, dayn sa kapatut sin taymanghud mu, dayn sa amu ini piyagtalimbul mu sa taymanghud mu, dayn sa piyangakalan mu, di'. Di', manga kataw-taymanghuran, di' tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in amal mu. Number three, last. Di' natu' kananaman, manga tuwan. Malaingkan amu na ini kaytabu katu'taniyu. Number three. Di' mu kananaman tuwan adlaw-adlaw, ipagtuud ka sin adlaw, harap madtu pa pakuburan mu. Biya' kahantang, ipagtuud ka sin adlaw, madtu na ka laung niya, kada adlaw. Rikadji na kananam. Allahu Akbar. Guwa' laung niya, guwa', guwa' na kaw. Paguwaun ka sin adlaw sa dunya. Harap pa kain, harap pa kuburan mu. Ukarungugan mu hadja, kada dumatung in adlaw, nalawj in adlaw. Alis! Alis! Ikaw ini manga tuwan. Na di ka pa kahati, tiyawag ka sin adlaw, alis! Mabaya' pa kaw sa di kaw mabaya', in adlaw yaun paalisun ka niya, alis. Di' makayadahun magbichara way adlaw, sa' laung niya, di' pa aku, ayaw pa aku laung niya paalisa, ayaw aku paiga, steady lang. Laung sin adlaw, di' pwede. Di' pwede. Kailangan laung niya sipaun ta kaw. Supaya kaw laung niya makasuk madtu pa kuburan mu. Yan in style sin adlaw manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Malaingkan in majority katu'taniyu, ha tuyaw na parkala', di' niya kananaman tuwan. Biya' way ra kaniya. Uli number one, kada adlaw kaputul in umul mu. Kaigan. Kada adlaw magkaun kaw, uminum kaw. Malaingkan di' mu ka-check in dayn sa haram atawa dayn sa halal. Managut kaw. Number three, kada adlaw sisipa ka sin adlaw, harap madtu pa kuburan mu. Sipa ka. Tuwan, umika di' ka maka-ready, manga tuwan. Di' mu mabista in amu bagsak mu pa kuburan, di' kaw maka-ready, tuwan. Amuna yan in tau tangis ha lawm sin pakuburan. Amuna yan in pagdatung pa adlaw kiyamat. Apabila kustyunun siya, "من ربك?" Di' makasambung. Pasal way siya nakahati ha babaw sin dunya, sa style sin adlaw kaniya. "من ربك?" In isambung niya, di' kaingatan, mamimpit. Allahu Akbar. Pasal way naka-ready. "ما دينك?" Di' ku laung niya kaingatan. "من نبيك?" Hisiyu in nabi mu? Laung niya di' ku da isab kaingatan, pasal way naka-ready. Way siya naka-ready, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Way siya nakaingat sa activity sin tau yaun. Activity sin adlaw, activity sin amu ini pagkaun niya, activity sin amu ini kada adlaw ini pangan sin Arba'a, Khamis, at remind, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, ha. In nag-ibadat, in way nag-ibadat, sin nagsambahayang, iban way nagsambahayang, in tau yan dumagpak kaymu. Balikan ku tuwan. Kulang, kada adlaw kakulangan in umul mu. Kada adlaw nagkaun kaw, nag-iminum kaw. Malaingkan di' mu, way mu gi-check dayn hawnu. Halal atawa haram. Kada adlaw, sisipa ka sin adlaw harap madtu pa pakuburan. Sipa kaniya, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Musti ka rumedi. Di' ready mu sa bagsak mu duun sa amu ini. Nagtatagad kaymu yaun. Sa adlaw-adlaw nagtawag kaymu sa karina ku, "Tuwan, yari aku nagtatagad." Yari nagtatagad kaymu question. Unu in question yan? "من ربك؟ ما دينك؟ ما نبيك؟" Di' magsilbi in degree mu, ka-abogado mu, ka-engineer mu, kaingat mu mag-English. Di' magsilbi. In magsilbi, kaingatan mu in Allah ha babaw sin dunya. In magsilbi, kaingatan mu in agama mu ha babaw sin dunya. In magsilbi, kaingatan mu in amu ini bagsakan mu sa adlaw kiyamat. Susungun sin amu ini maytabu kaymu. أقول قولي هذا وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك يا رب. رب اغفر لي وارحمني. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tuwan, tungkasulag, in magdatung katu'taniyu, ari na tungkananaman. Hinangan kitaniyu sin agama Islam, sa in tungkasulag yaun, Mahinang natu' parsababan makasurga'. Apabila mahinang mu na isab in tū. In tū yaun na magdagpak, dumatung kātu'niyu. Apabila na isab mahinang mu in tū. In tū yadtu tuwan, mahinang mu taytayan, hagdanan, harap madtu pa surga' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. One. Uli number one. كن مع الله لأن الله يكن معك. Apabila sa adlaw-adlaw 24 hours, kari maig sa akal mu in Allah. Allah. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Hangkan laung sin Nabi Muhammad, hisiyu-siyu kātu'niyu in makapamung sa 100 sa لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. 100 sa adlaw. Na laung sin Nabi Muhammad, biya' basi in baran mu. Di' ukun sin hisiyu in magdugtul kaniya, hisiyu in dumugsu kaniya. Dugsuhan sin saytan, dugsuhan sin unu-unu, di' ukun, pasal biya' basi. كن مع الله. Unu in meaning sin لا إله إلا الله. Yaun pirmaminti sa utuk mu in Allah. Ya Allah. Yaun in Allah. Unu na isab in hagdanan amu pirmaminti sa utuk mu in Allah. Ka ini na isab critical. Gana-gana in utuk mu na isab yaun in Allah kaymu, masuuk kaymu yaun ha baran mu. Nagangingi na isab kaw. Maawn in Allah, tabang niya kaymu, apabila na isab matampal masawa kaymu in tungkasulag na isab. Yaun kaymu in tabang sin Allah. Yaun kaymu in support sin Allah. Yaun kaymu in dipinsa sin Allah. Apabila na isab masawa sa utuk mu in tū, manga kataw-taymanghuran, manga ipun sin Allah. One, masawa kaymu in wayruun na papanjari sa katan-katan. Tunggal Allah. Wayruun, kalakatan kikita' natu'. Hibaran mu, sin langit, sin lupa', sin saytan, sin jin, sin tubig, sin dagat, sin kayu, amu ini kahuy. Wayruun na papanjari, malaingkan tunggal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung لا إله إلا الله. Tū, supaya sumawa kaymu in Allah. Isud mu na isab sa akal mu masawa. In katan-katan piyapanjari sin Allah, siya in tagmilik. Siya in nagkukontrol. Allahu Akbar. Maskin unu pa in ka-degree ka presidente power. Wayruun tagmilik niya, in tunggal tagmilik sa katan-katan, subangan sadlupan, makhluk sin Allah, in tagmilik tunggal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Three, supaya sumawa in pangandul pa Allah. Katan-katan piyapanjari sin Allah, subangan sadlupan, dagat, lupa', siya in nagdirihil rizki. Bukun si mayor, bukun si mayaman, bukun kensyo, di'. Tunggal in Allah, siya in nagdirihil sa rizki, siya in nagbuhi', siya in nagpakaun sa katan-katan makhluk niya. Tulu tuwan. Sumawa na in Allah kaymu tuwan. Siya in napapanjari sa katan, siya in tagmilik, iban siya in nagsustintu sa katan-katan piyapanjari niya. Sumawa in amu in relation mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwan, ugay apabila sumagnat, natigidlum in antara mu pa Allah. Allahu Akbar. Kiyaulian in sakit niya pasal inindiksiyunan sin doktor. Laung niya bukun doktor yadtu, laung niya di' maig in sakit ku. Tigidlum in antara mu pa Allah. Allahu Akbar. Nalawa' in sin mu, nalawa' in unu parkala' mu, miyadtu ka sa pakil-pakil, imam-imam. Laung sin imam, tiyakaw sin kulut-kulut, mababa' in tindug niya. Tigidlum in amu ini antara mu pa Allah Subhanahu, nagkaagad na isab kaw. Bunnal laung niya, kaw laung niya, silingan ku laung niya, kulut, iban mababa' maitum. Allahu Akbar. Nagkaagad kaw. Yan manga tuwan, tumigidlu mi antara mu pa Allah, apabila dumatung sa amu ini akida mu biya' yan manga ku. In sakit, maya na kaya sin doktor, pasal amu ini maingat tuud doktor. Tigidlu mi antara mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maskin unu pa ingat sin doktor, maskin unu pa amu ini degree sin doktor, di' makakaya magpahuli sa sakit. In makakaya magpahuli sa sakit tunggal, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan, giyamit niya hadja sin doktor, giyamit niya hadja in ubat yaun, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Mataud ha manga Muslim, in akida niya tigidlum. Mayta' yadtu tuwan, bukun laung niya sin doktor, na di' laung niya kaulihan in sakit ku, bukun laung niya sin nakura', na di' aku makabak hinang. Tigidlum in antara pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala'. Wala'. Masawa', number one, amu ini tu kaparkala' rumah magpakaymu, maraka niya pa surga', apabila masawa' in panghati mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila tigidlum tuwan, maski nag-itu pa tuktuk mu magsujud, wayruun pag-asa mu makasurga', apabila tigidlum in panghati mu ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Number two tuwan, number two. Amu ini sumawa' in amu ini, mahinang mu in parasupatan mu pa Allah, pasurun ka niya pa surga'. Number one. Dihilan ka sin Allah sa duwa kaparkala'. Dihilan ka niya. Apabila kumusug na in antara mu pa Allah, masawa' in panghati mu kaniya, dihilan ka niya sa duwa. Unu in duwa yan tuwan? Dihilan ka niya sa ganahan kaw humati sa agama niya. Malaingkan ini yan, di' ka pa makasud pa naraka'. Di' ka pa makasud pa surga'. In nakahati sa agama sin Allah, di' pa yan beses sa makasud sa surga'. Di', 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 di'. Maya si ulama atawa si ustad, surga' na. Di', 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 di'. Way pa yan, way pa. Allahu Akbar. Kay in tawag duun, hidayah, al-bayan. Nakahati lang. Nakahati sa halal iban haram. Di' kabayaan sin Allah, kabayaan sin Allah. In tawag duun, hidayatul bayan. Di' pa kaw makasud sa surga' tuwan. Di', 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 di'. In kasud mu pa surga', apabila rizki na kaymu sin Allah, sa ikaruwa. Unu in ikaruwa? Hidayatut tawfiq, ganahan na kaw huminang sa kaingatan mu yadtu. Ganahan na kaw huminang. Nabasa ku sa kitab, kabayaan sin Allah in magsambahayang malaum-daum, pasal in Allah manawag-tawag, sa siyu kaniyu in awn kailangan niya ka, amu ini mangayu' kaku', o tumindug ganahan siya. Ganahan siya. Allahu Akbar. Mari pa masjid, ganahan siya. Mayta', in mara ku maghalup, bukun presidente, bukun siya. Allah Subhanahu wa Ta'ala in mara ku maghalup. Hangkan na laung niya makug, makuyag aku. Hangkan na manga sahaba, mag-ayil pa, mamimibpid sila. Mamimidpid. In kita ni, o mamimidpid, di' maglangug. Mag-ayil maglangug. In manga sahaba, apabila mag-ayil, mamimidpid in lima nila. Laung sin manga sahaba, "Mayta' yan, mamimidpid kamu?" Laung niya, "Pag-ubus ku ini mag-ayil, in ipagbatuk ku, ipagbag ku, amu ini na papangyari kaku'." Tani manga tuwan na. Allahu Akbar. Ayaw na, ha Allah. Maskin presidente lang, yaun ka ha lawang sin Malacañang. In atay mu, in pangatayan mu, kiyukublaan. Yadtu tau lang, presidente. Na biya' diin in pag-ayil mu sumud ka pa masjid, in dahun mu mag-meeting, magbichara, napapangyari pa dunya, napapangyari kaymu. Katan siya in tagmilik. Galing tu. Allahu Akbar. Ha? Bali tuwan, apabila mabaya' kaw sa amu ini, mara ka ha surga', kawaun ka sin surga', tawagun ka sin surga'. Kailangan kananaman mu sa sarili mu, ganadu kaw, amu ini kondisyon kaw humati sa agama niya. Pag-ubus, ganadu kaw maghinang harakan niya, ha kaingatan mu. Amuna yan tuwan, apabila di' mu makaruwa-duwa yan, sa dihilan kaniya sin Allah ha duwa yan, in sambahayang mu di' tabukun sin Allah, di'. Kada kitaniyu magsambahayang kaw, di' natu' makaruwa. Ya Allah, dihili aku sa ganahan aku humati sa agama. Ya Allah, dihili aku sa ganahan aku huminang daakan mu. Apabila in yan karimu makaruwa tuwan, in sambahayang mu, nothing. Hawnu yan, tuwan? اهدنا الصراط المستقيم. Amuna yan in meaning, maksud sin اهدنا الصراط المستقيم. Ya Allah, dihili aku hidayat sa makahati aku sa agama Islam. Ya Allah, dihili aku hidayat sa mahinang ku in amu ini kabayaan mu. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Three, tuwan, three. Amu ini, supsupun ka sin surga', tawagun ka sin surga', maskin in dunya, sipaun ka niya harap madtu pa adlaw kiyamat. Laung sin surga', welcome. Dunya, sipahan na makabugit, mari kāku'. Bukun hinay-hinay. Tumawag in surga'. Unu yadtu number three? Ukhuwatul imaniyah. Makita' sin Allah sa pangatayan natu', in maputi' in pangatayan sin kada isa kātu'niyu pa kada isa. Way tigidlum. Way tigidlum, way jangki, way dugal, maputi', masawa'. In pangatayan sin kada isa kātu'niyu, manga kataw-taymanghuran. Malaingkan apabila tigidlum, na laung sin narka', dunya, sipahan na mari kāku', ka aku in sumabbut kaniya. Apabila tigidlum, majangki, maigil, marugal, atay mangud niya. Unu na in isab in dalil natu', tuwan? Dungugan niyu ba in duwaa natu' yan? اهدنا الصراط المستقيم. Way ini hindu' sin Allah kātu'niyu, ihdini, ihdini. Wala'. In bayta' sin Allah, ihdina. Ya Allah, pandua kami, aku iban manga taymanghud ku. Ta'ala Allah. Way ini hindu' sin Allah, ihdini. Aku lang laung sin Allah, aku lang pandua, ayaw na pandua manga dugaing, aku lang, aku lang. Wala'. Ini hindu' sin Allah kaymu, pasal ini training sin Allah, in malasa ka sa taymanghud mu. In baya' mu sa baran mu, biya' tuud isab in baya' mu sa taymanghud mu. اهدنا الصراط المستقيم. In giyamit sin Allah, katan. Bukun ikaw lang. Ihdina. Ya Allah, dihili kami, aku iban sila ini manga taymanghud ku, sa makahati sa agama Islam. Ya Allah, dihili aku, iban manga taymanghud ku. Allahu Akbar. Sa mahinang nila in kabayaan mu. Tuwan, i-check mu in sarili mu yan. Apabila awn pa duun tigidlum, awn pa duun igil, inggit sa taymanghud niya, dugal. Tuwan, hinay-hinaya iray sa iga, tuwan. Inum kaw sa ubat. Unu ubat yan? Basa kaw sa Qur'an. Tumtuma in Allah Subhanahu, amu ini ubat niya, bukun mabili sa parmasi. Di, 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 di. Basa kaw sa Qur'an supaya maig yaun. Pasal apabila igil mu yan, ka awn pa duun sa pangatayan mu, tuwan, in ibadat mu, lamud sa di' tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada adlaw, ka awn dugal mu sa taymanghud mu. Kada adlaw, awn tigidlum pangatayan taymanghud mu. Laung sin Allah, kada Khamis iban Jumaat, ka dayn niyu mari laung sin Allah, in amu ini manga hinang sin ipun ku yaun. Intriga! Allahu Akbar. Ya sa tabi laung sin Allah, ayaw niyu kawaa, ayaw niyu damari. Amu ini tau marugal sa taymanghud niya. Pending muna. Allahu Akbar. Di' tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu na yan bihaun in nahitabu sa Bangsamoro. Amu ini bihaun in nahitabu sa majority manga Muslim. Nagsambahayang. Malaingkan maitum in pangatayan niya sa pagkahi niya. Nagpuasa. Malaingkan in kabayaan niya, mabugtang na in taymanghud niya. Wayruun. Wala', way resulta sin pag-agama, way kabarakat sin pag-agama. Manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Sumalawat kitaniyu magsama-sama pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. اللهم اجعل قلوبنا متآنسين متآلفين يا رب العالمين. اللهم اجمع كلمتنا على دينك وعلى طاعتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.